ega ei ole mõtet minna siin Reformierakonna trollimise lõksu. Kõik, mida nad riigi rahandusest ja maksundusest on rääkinud, on ju täielik iba. Nad ei ole millelegi kunagi pihta saanud. Nad süüdistavad kõiki teisi selles, mida nad ise kogu aeg teevad. Ja nad lubavad asju, mille teised on ära teinud. Ma ikkagi tuleks selle juurde, et 10. märtsil sellel aastal, käesoleval aastal toimus meil siis nii-öelda valitsuskriis ja kuulutati välja uus parempoolne valitsus. Ja selle uue parempoolse valitsuse peamine siis uus lubadus oli see, et me hakkame nüüd makse langetama. Ja maksude langetamist, loomulikult, kui me nüüd küsime konkreetselt, et mis makse, siis väga ei tule midagi. Aga võrreldes ja mööda on läinud 2 kuud, eks? 2 kuud on möödas. Ja võrdleme siis seda aega, kui EKRE oli valitsuses 2019 aprilli lõpus, astusime ametisse. 2 kuud hiljem, ehk siis juuni lõpus või juuli 1. juulist hakkasid kehtima uued alandatud maksumäärad. Selleks ajaks oli eelnõu oli ette valmistatud, Riigikogust läbi käinud, välja kuulutatud, hakkasid kehtima. Ei olnud niimoodi, et 2 kuud hiljem me alles arutasime, et meil on maru head maksulangetusplaanid. Ja see oli väga loogiliselt läbimõeldud kõik. Antud eelnõu räägib aktsiisilangetustest, eelkõige aktsiisilangetustest. Ja räägib sellest, et aktsiisid tuleb langetada miinimumtasele, mis Euroopa Liidus on. Jah, väga hea mõte, mis siin ka läbi käis, et me võiksime ka Euroopa Liidult küsida erandi ja langetada veelgi madalamale, kui need Euroopa Liidu miinimumid on. Osadel vanematel liikmesriikidel need erandid on. Aga kui me alustaksime miinimumtasemest, kohe saaks diisli hinna alla, kohe saaks bensiini hinna alla, kohe saaks elektri hinda vähendada. Ja meie enda kogemus, Eesti enda reaalne kogemus lähiminevikust ütleb, et sellistel maksulangetustel on punkt 1 majandusele positiivne mõju. See tähendab, kui me tegime kokkuvõtte sellest, mida siis diislilangetus tõi, lõpetaski ära piirikaubanduse. Tõigi tarbimise Eestisse tagasi, mis tasakaalustas vähenenud maksumäära tulemusel laekuvat raha eelarvesse. Et meile ju need samad spetsialistid, kellest meile siin reformierakondlased kogu aeg meile räägivad, kuidas spetsialistid ennustavad. Eesti Pank ja Rahandusministeeriumi spetsialistid ennustasid ulmelisi summasid, mis kõik jäävad riigieelarvesse laekumata, kui me maksu langetame, sest et nemad tegid lineaarse Exceli tabeli arvutuse. Kui me langetame, praegu on tarbimine selline, kui me langetame nii palju, siis täpselt selle proportsiooni võrra hakkab maksu vähem laekuma. Ei ole ju nii. Päris majandus nii ei käitu, ettevõtjad nii ei käitu, inimesed nii ei käitu. Tuligi tarbimine Eestisse, laekumine suurenenud tarbimise võrra. Samal ajal ettevõtete kulud vähenesid, nad said oma hindasid alandada, nii siseturul kui välisturul muutusid konkurentsivõimeliseks. Tulemuseks oli see, et nende käive suurenes ja ainuüksi käibemaksu laekumise suurenemise võrra tasandati ära aktsiisimaksu laekumise vähenemine. Plussis olime. Loomulikult mitte üleöö, aga plussis olime põhimõtteliselt vähem kui aastaga. Head kolleegid, härra Sõerd ja alkoholiaktsiisist on veel parem näide. Kõik rääkisid meile, ei ole võimalik langetada, see toob riigieelarvesse ainult suure augu ja eestlased hakkavad jooma. Kõik oli vale, mida rääkisid meile need nii-öelda spetsialistid, rahandusspetsialistist alates ja nii-öelda tervisespetsialistidega lõpetades. Kõik oli vale. Unustage ära meile nii-öelda spetsialistide jutt, te kõigega pange pandrefikad. Tuletame nüüd meelde, mida te tegite, kui te tõite meile see käibemaksu tõstmise eelnõud. Oi, riigil on raha vaja, kuskilt peab ju raha tulema. Nii, panite meile eelarvesse kirja või ütleme kõigepealt eelnõusse kirja ja siis eelarvesse kirja mingisugused 100 miljonid, mis maksulaekumine pidi tooma. Ei toonud. Seepärast, et majandus ei käitu lineaarselt. Ettevõtjad ei käitu lineaarselt. Ei tulnud seda raha, mida te kirja panite oma eelnõudesse. Seepärast, et te olete lollid. Ühe sama reha otsa tammute ja tammute, lollid olete. Eelarvest ei tea midagi, maksudest ei tea mitte midagi. Tulite valitsusse tagasi suure hurraaga, meie hakkame eelarvet korda tegema. Selle aja jooksul, mis te olete olnud valitsuses, on Eesti riigi võlg 2-kordistunud. Seepärast, et te olete lollid, te ei saa majandusest aru, te ei saa maksudest aru. Aga tulete meid õpetama veel. No vabandust, ei ole midagi õpetada. Meil on teile õpetada.